Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gimana Ing acting gua? Bagus kagak? Buset dah, lu yang bener lah Cing. Jadi lu pura-pura doang ini. Bisa kalau kagak begini ya. Yang ada jadi kagak mikir-mikir Ing. Kali gitu ngeliat gua sakit sampai dirawat. Pikirannya terbuka Ing. Disuntik dulu ya Bu. Saya cuma puyeng biasa aja dok. Oh, ini gejala kolesterol Bu. Lah, kok disuntik dok? Ya. Aduh, waduh, apa? Maafin Jali ya, Mak. Mak, kok diem aja sih? Mak masih marah ya sama Jali? Yaelah, Mak. Jali janji kagak main judi slot lagi dah. Maafin Jali ya. Tuh, Mama begitu. Jali serius ini, Mak. Makan ya, biar buru-buru sembuh ya. Awas aja lo kalau goroh. Emak kutuk lo jadi batu belacan. Buset. Yaudah, yang penting emak jangan marah lagi ya sama Jali. Yaudah makan ya. Ya ilah, makanan rumah sakit kagak doyan gua. Beli seblak sono, kalau kagak ceker mercon gitu ya. Buset, lagi sakit kolesterol, makan yang pedes-pedes. Ntar kalau angut lagi gimana? Ya ilah, percaya aja lo sama dokter. Gua kagak punya penyakit kolesterol nih. Adanya sakit pikiran gara-gara mikirin lu mulu. Yaelah Mak, udah apa? Kan Jali udah minta maaf. Berarti sakit pikirannya udah hilang dong. Enak aja lu. Kalau lu belum berubah, masih begini-gini aja gua. Kagak bakalan hilang penyakit gua. Malahan makin parah. Iya ya. Yaudah, Jali mau dah kerja apa aja. Yang penting bisa bantuin ekonomi keluarga. Nah, itu yang gua mau dengar dari bacot loli dari tadi. Ya udah ayo pulang. Gua udah sembuh nih. Buset, ntar dulu Mak. Itu impusannya masih banyak Mak, sayang-sayang. Sebotolnya gope kan itu. Ya ilah, gua pulang aja udah buat kobokan. Apa aja mahal kalau di rumah sakit. Heran banget gua. Sampai parkiran sejam 3.000, 2 jam 6.000. Seharian baru dapat kortingan jadi 15.000. Mak, berisik banget bacotnya. Ini kan masih di rumah sakit Mak. Bagian, biar semua orang pada dengar. Udah ya pulang ah. Buset, yaudah ya. Ntar dulu ya, Jali ke lobi dulu, ngurus kartu KIS. Ya udah ya. Untung ada kartu gituan, bayaran rada miringan. Coba kalau kagak punya, kagak kebayang dah jadi orang miskin kalau sakit. Gimana Kem? Nyenyak tidur lo, bareng kambing. Kakak. Embe. Kok embe sih? Anu Mang, lumayan. Sebenarnya ruang tamu gua lega Kem buat lo tidur. Tapi gua ngeri, TV gua hilang ntar. Buset, ini amat Mang, mentang-mentang saya penjudi sampai dipitnah begitu. Ingat Mang, fitnah itu lebih kejam dibanding pinjol. So tau lu ah. Udah sono, mandi lu. Gua buat sungkem lu. Embe, bau kambing kali. Kan lu udah jadi bagian dari mereka Kem. Soe lu Mang. Ya udah, gua mandi dulu dah. Mandi aja, jangan conglai lu. Ntar habis sabun gua. Ya ilah kagak Mang, paling dikit doang. Dasar anak muda gabung. Lah, lu udah mandi Kem? Udah lah. Wah, mandi apaan lu? Gasik banget. Ya ilah, mandi pakai lama-lama amat Mang. Mandi mah, yang penting kena air Mang. Buset, sesat ini dia. Bujuk dah, bolu udah kayak jempol cantengan 7 tahun Kem. Mandi lagi sono, yang bersih. Ah, iya lo apa Mang? Kok saya kagak berasa ya? Kagak mau mampus apa lu? Hidung lu lubangnya sempit. Udah gitu, bulu hidung lu tebel banget itu. Gimana mau kecium? Iya ya. Pantes saya kagak berasa Mang. Yaudah, saya mandi lagi deh. Kem. Ngurus-ngurus juga Kem, jadi laki. Walaupun kulit bangunan juga minimal pakai sabun juga kalau mandi. Sabun Lifebuoy. Nih Mang galon lu. Lah, masukinlah sekalian. Lah, siap, Mang. Sing penting upah ngangkat galonnya goceng. Tahu lah, tibang dari sini ke depan pintu goceng. Ok, kenal buat duit lu kayak koruptor. Kalau koruptor mah kenal duitnya triliunan, Mang. Kalau gua kan gocengan. Sama aja, intinya duit. Ya udah kalau kagak mau, angkat sendiri tuh. Awas, gua aja yang ngangkat. Dibilang galon mah halus. Buset dah, berat juga ya. Perasaan dulu gua sering buat ngangkat-ngangkatin janda. Sekarang apa? Gua agak kuat ya ngangkat galon. Kagak salah lagi nih mah, faktor umur. Kak. Mang, saya mau keluar dulu ya, nyari duit. Kali aja nemu di jalanan. Siapa yang mau bagi duit? Udah angkat galon gua dulu nih. Ntar gua pengen rokok sebatang. Ya ilah, pinggang saya lagi tidak baik-baik saja, Mang. Yaudah, saya jalan dulu ya, Mang. Buset dah, gimana mau jadi orang sukses lu, Kam? Disuruh ngangkat galon aja, kagak mau lu. Pengen jadi orang kaya, tapi kagak mau kerja. Biasa kuncir kuda. Yah, dalah, gara-gara selot jadi belangsak begini hidup gua. Kerja kagak, dagang modalnya habis. Aduh. Malahan Marni lagi marah sama gua. Kemanakah diriku harus berjalan agar mendapatkan pundi-pundi rupiah, agar diriku bisa berdagang lagi? Lah, habis dari mana lo, Le? Habis dari rumah sakit, Mang. Oh, nenek lo. Sakit apa emang? Biasa, kalau udah tua emang begitu, sering sakit-sakitan. Lah, ini mas saya, Mang, bukan nenek. Lah, kok mukanya kayak nenek-nenek? Wadidaw. Pantat gorila, ngaca lo. Lagi ngatain gua kayak nenek-nenek. Lu aja kayak aki-aki buat tanah. Buset ya, dia ngegas. Oh, sorry menyori, Pok. Saya kan nggak tahu. Mau lu, biji lu gue hilangin atuh. Wadidaw, menyeramkan sekali. Ampun, Nyai. Jale, gua ada saldo nih. Lu mau kagak? Kita sepin-sepin manja. Deh, ntar kalau gua bilang, nggak gua pingsan lagi. Udah buat tanah lagu-laguan lu. Main judi online. Jangan anak gua lu ajak-ajakin. Main aja sono sendiri. Wadidaw, menyalah empoku. Kagak, Mang. Udah kagak main lagi. Udah berhenti gua main selot. Udah ya, Li, kita pulang. Ayo, Mak. Wah elah, baru ini gua ketemu orang ngomong ngegas mulu. Dulu nyanya ngelahirin dia ngidam knalpot racing kali ya. Gek. Udah apa, Mak? Istirahat dulu. Jangan marah-marah mulu. Makanya jangan bikin Mak kesel mulu. Awas lu kalau main judi online lagi. Gue botakin kumis lu. Iya kagak, Mak. Udah sana lu ke rumah Mang lu, Toing. Mak udah ngomong sama dia mau minjem duit buat modal lu. Ya, Mak, ya. Ingat, jangan lu tilap lagi ya buat main judi online. Iyalah, kagak, Mak. Yaudah, jali ke rumah Mang Toing dulu dah. Assalamualaikum, Mang. Assalamualaikum, Mang Toing. Waalaikumsalam. Ngapa, Li? Anu, Mang, saya disuruh emak ke sini. Katanya Mang Toing mau modalin jali usaha. Tapi jangan lu pakai lagi buat depo, Li. Kagak kesian emang lu sama nyalu. Brother boleh, Li, tapi jangan sampai ngejar orang tua nangis. Mau lu jadi adur. Adur? Apaan, Mang? Anak durhaka. Iya, Mang, kagak. Jali juga pengen berhenti main selot. Nih, gua kasih nih 5 juta. Saya terima ini ya. Tapi simpen dulu ya duitnya. Lah, emang apa, Mang? Soalnya besok gua mau jualan hewan kurban, Li. Jadi sementara lu yang jagain ya. Ntar kalau kurbannya udah selesai, baru lu mulai usaha. Kagak usah diganti dah duit yang ini. Anggap aja ini upah lu jagain hewan kurban gua. Lah, boleh, Mang. Tapi saya sendiri nih, Mang. Bete, Mang. Masa suruh ngobrol sama kambing saya? Udah lu ajak sungkem, dia kan lagi kagak ada gawean. Wah, iya ya. Yaudah, ntar saya bilangin Mang sungkem dah. Yaudah, Mang, kabarin aja ya. Saya balik dulu ya. Semoga aja Jali bener-bener kagak main slot lagi. Biar nyanya kagak marah-marah mulu. Wah, pas banget ketemu lu, Mang. Lah, lu habis dari mana, Li? Dari rumah Mang Toing, Mang. Iya, lu mau kerjaan kagak? Lah mau, Li. Emang gue lagi nyari-nyari kerjaan aja nih, Li, di pinggir jalan. Pas banget lu nawarin. Kalau kata bapak Thailand mah begini, Li. Jiklap hap lai, lakup lakhoy. Artinya? Barang siapa yang berusaha, maka suatu saat dia akan berhasil. Ngomong-ngomong, Kerjaan apa Li? Jadi Mang Toing mau jualan hewan kurban. Nah, kita disuruh jagain hewan kurban Mang Toing. Ya ilah, ketemu lagi aja gua sama kambing. Emang cocok lu berteman sama kambing? Kak. Mau kagak lu? Terpaksa dah gua mau Li. Daripada kagak ada pemasukan. Ngomong-ngomong, lu habis dapet duit ya dari Mang Toing? Kok lu tahu? Soalnya gue mencium-cium bau-bau rupiah nih Li. Depo dulu bisa kali. Yelah, ntar gue dimelin Mang sama mama gua. Depis aja Li, jangan gede-gede. Mayong RTP-nya lagi 100% Li. Mayong RTP-nya 100% Mang? Iya Li. Gas, kita depis. Ini baru dari lubang tutup lubang, dapat duit buat depo.